Thingtah sei dinga hina han hina, numei hen lang pasal pa hijongle ani ni han ahi. Mi mo le mi ngol hi han chu kasei dinga ju le sa hung lop dih dih set han na. Henge, akicheng a bang khat in dom a bang khat in kicheng nai te, kicheng han na chu vang official tah a kicheng han hilou, nu le pa ang sunga hilou le, kitui ne, kin sung lut ti ho umlou na. Hilanga living together so ti ti chu vang, sot tho ta chu kichen nan hi. Kum khat val ta chu me. Hivang chu kin ana jing han, henge kakihet na ve, phung sung lang ding ngai kati kit le, insung mi hi kit na, kakihet na chu bu ni khom jong kanei jap jap jiu va. Hiti chu ta hi, pasal pa jong hi, murder chat ti thei lou ti chu, kihe nai lou na, postmortem police hon hin bol phat phat le kihe doh ti chu. Ka chi uva chu tuni room a chu pasal pa hin ati jong kithing lou chu, mi tha le ti kithing ding le kilung neo le ja, kija mang mai thei chu na ama chu, ti sei ta ham. Ka that poi e, ka vo na hi le, hijongle ka vo no hi ni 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 thum masang hi ati na, koiman ka tahsan lou. Ale, thu ho chu sei chu, thu jong ka ha sei nom he. Postmortem kibol phat phat le ati vang koima mihem chun a domanu, a jinu, a room a thi phat na chu ama kimo ngo ta chu na. Murder chan a kingo chu. Henge ta chu mit vat ding le het ding a chu ama kitha ta chu. Ahivang chu aman atha chat khu hilou na. Ta chu sei dam, a vo na nung ho koi le, ni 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 thum masang a vo na hi ta chu. Chu ipi ham ti le confirm khat het thei na chu hile police hon jong sei na. Atua chu jan lha ho ti vel a chu ju adon nu, adon khom ho chu adon nu le hin a numei nu hi a cho do va chu tham. Ipi numei natna nia cha kihe lou. Cha chu lou hi paracetamol toh ipi ham. Ni ani hi chu chi ani le hin OD hung chi na. Hai lal na ho khat jong anei ta chu chi phat na chu pasal pa hin. CRPP hi chu hui ho ta ho, a ho sapi le hun. Kham pat ni khat pat hi ja chu a ha sot va kha di thama. A sot, a hat khu. A sot ke kha le, a thi chu ja hi chu, a ja phat na chu potna din nei ta lou, a kam le a na kua khu hung pot to hi chu. Henge lim ho, video ho chu a thang, a viral ho chu vat na hi le, a kikhat na nung, kivo na nung ho dap na chu, chi vang chu le, ni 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 thum masang lang chu, pasal pa na thing thing a sei chu na, ka vo li hi poi a chi hi ni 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 thum masang ka vo na hi ne vang chu, hi ta hi ti ti hi ti chu, ka me mi het ding a chu koiman kitahsan ta lou na. Ta chu police ho hung hi a, police hon jong mi het, police hon experience ho sang sang a kum kum a hung hiu chu la police mi first time a chi a thi a kithat, a kivo li murder ki a hi lou chu me. Ta chu ama hon jong sei jing u chi hi, a kivo li hi poi e. A kivo na ho hi a fresh ta poi a dak ho hi na, ni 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 thum masang hi tai tiu chu. Chi kiu chu hi lou in, nurse khat numei khat jong pui chu police ho in na check up le ding a vat sa le. Chinu jong chun OD jong hi mai thei hi na, ahi lou le. Chi hat ke na, thisan pot ho hat ke a pan a ke hong chu ama hon an sei jap chu. A sure lou na. Cha chu evang chu sei ging jap hi ja chu. Ta hi a kichi chat hi kihe lou na. Ta hi hospital lang ho pui va postmortem noi khat lang u le. A di pa hong kichin na be ta.